Bazaro thang phailaimani manwi pojo sa khe paitwi phaikha. Tam tam paikha nokno phunukgana. Kunu planning kwrwi tam tam paijakno paijakya ang se. Bazaro thangkha hwnkhe no hamjakha hwnkhe tubuna muchungo. Hwnkhe tubukha ta. Hello friends, welcome back to my channel. Bahai tongbai, kha khayo norok kaham no tongna hinwi. Ang bo kaham no tongo. Hinkhe norok bai malaya duksuka. Hinkhe ang video rok rwchakya ba norok bahai khe le nuk sinai. Hinkhe taisa ang uansugo. Sob somoi no kaisa no kaisa video, ek rokom video, nogo samung tangmani, mamung songmani, chamani video rokno rwkha hinkhe buibo selejagwi thanai hinwi ang rwliya. Tobo khe tini bazaro kisa thang phaima ba, manwi rok koyekta pai tubukha, abono norok bai kisa share khai phunuk laiya hinwi komasa video khaima se, hinkhe haino tongma sai vlog rok khai tongano hinwi. Hinkhe tini Golaghati bazaro thangmani, haino thangma se do kaisa, khwna kaisa program tongo hinwi blouse kaisa paina hinwi thangma se. Blouse se pai tubukha, hinkhe dukano thangma se. Manwi naithokjagwi haino manwi paitwi phaikha, paitwi phaikha. Hinkhe puila manwi phunukgano iko. Omo tabuk masing jora nango, hinkhe aboni bagwi paikha. Omo kaisa, omo kaisa. Hinkhe obo kaisa. Omo hinkhe ani chwraini bagwi. O juta kotor kotor hinkhe ani chwraini bagwi. Hinkhe omo hinkhe ang office o thanani bagwi paimani ani office ni juta. Black colour ma kabla hwnkha hinkhe agini obo hwnkha hinkhe kisa omo hai kichikna naima hai wng tongkha hinwi omo bo kwtal paima nakha. Hinkhe tai hinkhe omo hinkhe ani chwraini sandal. Bebak phunukha ta, phunukha hinkhe ba. Hinkhe obo bo tongkho. Omo khe khwna program o kannani bagwi jotono same same khe paina laimani omo khe mala. Khwna kannani omo khe program o. Hinkhe aswkno o blouse bo phunukgano. Baba blouse rohorla? Omo hinkhe blouse program o kanani haino simple blouse ta. Jotono same same colour kanani hinkha hinkhe ma paikha hinkhe mala bo same same. Hai wngwi no o mala paina thangwi no ang o manwi rok pai tongo. Hinkhe tai tam tukha. Hinkhe kwchangma bo belai kheno ma rakha hinwi nai ko gloves kaisa twi thika. Agini gloves hinkhe biyang jani swkmai khibaikha. Gloves rok thike tonjakya hinkhe aboni bagwi ani bagwi kaisa gloves. Hinkhe ani logi songni bagwi kaisa gloves. Bo hwnkha hinkhe ko scooty rok chalo bwla hwnkha hinkhe bini bagwi obo wngkha nobar hai bejak gloves pai tongkha. Hinkhe aswkno o ta kaisa tongo mattress. Mattress hinkhe ang boi se tongkha. Iko. Mattress ya, mat. Mat si, floor mat, masa mattress ni thai. Floor mat bo kaisa tubui phaikha. Paka thanda o hinwi nai. Hinkhe aswkno tinini. Hinkhe norok ani video no joya tei khe nai tongbai di. Hinkhe aswkno jara subscribe khaijaya kurok subscribe kisa khai rwbai di do, tangwi hinkhe ani subscribe rok kom wng tongkha. Ang YouTube khulokmani bosor kaisa lai tongkha. Tobo khe ani subscriber matro 500 chikho. Hinkhe 1000 to kana nango monetize wngnani, hinkhe abono buphuru kanai kha hinwi naisingmang naisingmang no. Tai kwswk kalangliya. Ako ang yang video kaham rwkha hinkhe se buibo nainani bwla na. Hinkhe video rok bo ang khlai maya, somoi se maya mama. Duty thango, hinkhe nogo phaikha hinkhe chwraino pori rwo. Hinkhe kisa misa beraiwi ako inai video rok khaikha hinkhe se buibo naio. Hinkhe abono lacking wng tongkha ta ani video rok khaijakya ako ya. Hinkhe editing rok khaina bo kisa misa selero wng ba. Somoi kwrwini bagwino ma seleo ta. Hinkhe aboni bagwino, hinkhe norok please ano subscribe khaibai di, like, share tei comment bo khaibai di, hinkhe ani video no nai tongdi joya tei khe. Thasakha na baba no naithokjakha na ani juta? Nini bo naithokha ta baba. Iko obo khe ani floor mat kotorma kheno twi phaikha. Thanda mani diba ani floor mat rok bo agi tongbai mani rok nosto wng thangbai kha, hinkhe obo kwtal pai twi phaikha. Dam bisi ya, 700 taka no. 6 into 6. Aha. 6 into 9. Floor mat abo. Tini ekdom bipot kotorma katikha, ani logi song accident wngkha mo, chaka kogwi ni urikha bo tini, chaka se pura alada wng thangkha po. Tobo khe kunu wngliya ani logi song to, hinkhe gari simi gudrung sa khe kwlaikha bo, hinkhe abono tabuk chaka thepai tongo. Hinkhe omo hai hinwi khwnawi no chwng naina hinwi ma phaikha. Iko omo hinkhe chaka leak wngwi nai chaka swlaima phu bo. Hinkhe chaka swlaimani thaska nangliya na ta, hinkhe a chaka uri langkha. Hinkhe abono kunu tongliya, hinkhe abono naina hinwi phaimani. Hinkhe tabuk haino hai nogo kiphil tongo. Oi ma, nwng o tamo khai tong? Mai chogo baba. Acha, nako. Tamo gai? Gunda khibi uta. Ui gunda ba wakna chana bagai. Hadi nung sok hadi. Acha daka. Ani chwraino bo samung khari tongo, ang maichlam sari tongo, hinkhe saijago khairokma singsa tobo. Rwngya phano khaio, kokle norya. Hinkhe ani video ang tini orono mwthak sinai, norok please ano like, share tei comment khaibaidi. Bye bye.